warahmatullahi wabarakatuh. Salam jumpa lagi kita dalam belajar listrik bersama saya Peri Supandi, tenaga pengajar dari SMK Negeri 5 Batam. Hari ini kita mau mencoba masuk kepada mata pelajaran yang baru di kelistrikan kapal, khusus mata pelajaran perawatan dan perbaikan peralatan kelistrikan kapal pada kompetensi dasar 3.1 dengan judul yaitu sistem transmisi dan distribusi kelistrikan kapal. Jadi pada materi ini kita bertujuan untuk membahas pokok-pokok bagan-bagan sistem kelistrikan pada sebuah kapal. Dalam hal ini kita mengambil satu bentuk umum yang ada di kapal tongkang dengan kapasitas menengah ke bawah. Artinya tipikal kapal yang cukup sederhana. Jadi kita mau mencoba apa saja yang ada beban-beban sistem kelistrikan pada kapal kalau kita pandang pada kapal yang sederhana seperti kapal tongkang. Baik, secara umum bagaimana sistem distribusi kelistrikan kapal pada sebuah kapal itu dapat disajikan kepada bagan berikut ini. Bahwa di kapal tersebut diasumsikan memiliki 3 buah generator utama dan 1 generator cadangan, di mana ketiga generator ini digerakkan menggunakan mesin diesel. Nah, mesin diesel ini bisa berhubungan dengan kepada mesin pendorong utama. Jadi mesin pendorong utama yang menggerakkan generator dengan dikoppel dengan menggunakan turbin. Jadi gambar yang seperti garis sama dengan ini merupakan koppel. Jadi penghubung antara mesin putaran mesin dieselnya itu dengan generator dibuat turbin supaya kecepatannya itu lebih stabil berapa frekuensinya, sehingga untuk ke motor apabila nanti mesin begitu dipercepat, jadi generator tidak mempengaruhi, jadi naik frekuensinya gitu. Kemudian di sini kapal ini kita berasumsi ada 3 buah mesin dan satu lagi ada diesel lagi yang untuk emergensi. Kita mengasumsikan bukan berarti dalam kondisi tertentu masing-masing satu-satu yang beraktif aktivitasnya. Bisa saja nanti ke dalam satu kondisi tertentu kapal itu akan mengaktifkan keempat mesinnya sekaligus, tergantung pada kondisi. Biasanya kalau pada saat kondisi mereka mau bersandar, biasanya itu 3 generator aktif, 3 mesin itu aktif untuk posisi dia bersandar, karena ada pendorong, ada merapatkan dan sebagainya. Baik, kita selanjutnya selain dari 3 dan ada 3 generator utama dan 1 generator cadangan, itu ada lagi komponen yang dinamakan main switchboard. Nah, jadi ketika generator ini masuk ke main switchboard, kemudian ada lagi dari main switchboard ini ada nanti kita bagi 3 bagian, yaitu kepada lighting load, power load dengan communication dan navigation. Ini ada 3 beban. Yang ini untuk penerangan, yang satu lagi untuk daya, kemudian untuk navigasi. Kemudian dari MSB main switchboard ini dia dikoppel dengan menggunakan ACOS. ACOS ini panjangan daripada automatic changeover switch. Jadi switch yang bisa bergerak otomatis, yang bisa menghubungkan antara baterai ke emergency switch. Jadi baterai bisa langsung masuk ke emergency switch. Ada kala nanti kalau ada problem di main switchboard, yang beraktif adalah emergency switch. Emergency switch ini
Ini ada masukannya ada dua macam, dari baterai dan satu lagi dari generator emergency. Nah, kemudian eh, dari emergency switch ini hanya memikul dua beban, yaitu dia mau ke communication dan navigasi, satu lagi ke emergency lighting. Jadi ada lampu-lampu penerangan yang bisa dibebani oleh emergency, tapi yang jelas bukan semua lampu penerangan yang dipakai untuk dibebaninya. Baik, kita coba membahas satu-satu. Yang pertama tadi main switchboard. Main switchboard ini itu adalah merupakan peralatan listrik yang disusun sedemikian rupa di dalamnya sehingga bisa menjadi control board atau papan kontrol yang berfungsi untuk menghubungkan generator ke beban. Jadi kalau generator dikoppel, dimasukkan ke dalam MSB, kemudian nanti baru dipisahkan. Jadi generator itu tidak langsung berhubungan langsung ke beban nantinya. Tujuan daripada MSB ini seperti kalau di perumahan itu seperti PHB, papan hubung bagi di perumahan, di rumah. Jadi salah satu fungsi utamanya itu adalah mengisolasi pemutusan semua. Artinya ada kemungkinan ada problem di power load, sehingga yang di bagian power load itu yang di block atau diputuskan, atau ada kemungkinan ada terjadi problem di lighting load, maka akan bagian itu yang akan di block. Nah, jadi itu fungsi utamanya. Selain itu juga sebagai pembagi daya. Jadi main MSB itu dia membagi daya pada bagian-bagian pada kapal. Kemudian selain itu juga untuk menjaga fungsi daripada MSB ini adalah menjaga kru, menjaga di keselamatan kru, sehingga efisiensi kerja peralatan listrik lain yang sedang beroperasi. Jadi menjaga keamanan dari kru kapal, kemudian menjaga dari operasional yang ini. Di situ ada nanti bermacam-macam. Ini contohnya bisa kita lihat. Ini ada beberapa macam panel-panel yang bisa menunjukkan bahwa di sini ini adalah indikator tegangan-tegangan bodi setiap engine. Di baterai ada tesi tegangan dia berapa nanti. Nah, di situ bisa dicek selalu. Posisinya itu adalah mengontrol semua aktivitas kelistrikan yang ada di kapal. Ini bentuk salah satu MSB yang ada di kapal yang tadi kita bilang kapal tongkang sederhana. Kemudian apa itu ACOS? ACOS itu kan dari mana tadi, automatic change over switch. Itu adalah perangkat yang bekerja secara otomatis untuk proses manuver jaringan atau memindahkan jaringan dari dua sumber. Jadi pada saat kondisi tertentu dari main dia langsung ke baterai, bisa langsung di otomatiknya ke baterai. Jadi tujuannya itu adalah untuk menjaga ketersediaan listrik pada beban tanpa harus menjadi proses pemadaman yang lama. Jadi kalau engine utama itu terjadi terjadi kerusakan, tiba-tiba mati mendadak. Nah, jadi untuk ACOS itu akan bekerja secara otomatis, dia mengaktifkan baterai selama baterai ya. Baterai, sehingga tidak terganggu nanti komunikasi dan emergensi. Jadi penerangan di kapal walaupun mesin mati tetap ada komunikasi, kita bisa berkomunikasi di luar. Dan kemudian lampu-lampu penerangan yang bisa disuplai itu ini bisa tetap dijaga sehingga tidak terlalu gelap. Baterai di sini kita asumsikan ya baterai seperti biasa. Kemudian dia akan masuk ke dalam emergency switchboard. Itu kan di situ ada konverter lagi yang bisa merubah lagi ke arus AC atau navigasi. Dia membutuhkan 24 volt, jadi cukup yang 24 volt. Sebelum mesin diesel untuk generator cadangan diaktifkan itu biasanya. Nah, kemampuan baterai ini itu cukup lama biasanya itu. Jadi kalau biasanya dibuat di setting orang tuh dalam perjalanan itu setengah perjalanan. Misalnya rute kapal itu misalnya dari Batam ke Surabaya misalnya kan berapa jauh. Jadi ketahanan baterai yang dimintakan itu tuh adalah yang bisa bertahan setengah perjalanan lah minimalnya itu.
Jadi setengah perjalanan itu baterai itu bisa bertahan. Selanjutnya, ini salah satu bentuk fisik daripada automatic changeover switch. Jadi ini pun bisa juga dipakai di hotel-hotel umumnya, bisa itu. Jadi bisa menggantikan kalau PLN mati, dia akan langsung berubah kepada baterai ini ya. Ini bentuk barang-barang, contoh salah satu bentuk barangnya. Ini tergantung juga berapa kapasitas yang jelas yang kita inikan. Selanjutnya ada lagi namanya yang emergency switchboard. Nah, salah satu bentuk emergency switchboard itu seperti yang kita tampilkan pada gambar ini. Ini hampir mirip dengan main switchboard, tapi dia kapasitasnya lebih kecil lagi. Karena ya dia memikul beban yang cukup kecil saja, yaitu untuk navigasi dengan emergency lighting. Jadi apa fungsinya ini? Adalah mendistribusikan daya untuk perlindungan darurat. Jadi pada saat kapal sedang beroperasi dalam keadaan darurat, maka dia akan bekerja secara otomatis. Dari nengok pada bagan kan kita tengok bahwa emergency switch ini dia juga bisa mengkoppel dua sumber. Jadi generator generator cadangan dengan baterai. Jadi di koppel dia bisa dipandukan untuk keduanya. Nah, kemudian selain emergency switchboard, kita masuk kepada lighting load. Ini adalah beban penerangan. Lighting load ini kalau bahasa ininya kita buat adalah sistem beban penerangan. Jadi seluruh sistem penerangan yang berada di atas kapal, yang meliputi daripada apakah itu di deck hingga ke kamar mesin. Di sistem penerangan kapal yang pada dasarnya umumnya ada dua macam, jadi yaitu ada beban lampu utama di tiap ruangan, kemudian di gangway, terus beban lampu untuk tambahan. Kemudian ada juga untuk beban lampu darurat. Jadi untuk beban lampu darurat itu ada seperti stop kontak untuk televisi, terus peralatan kantor, exhaust fan, dan lemari pendingin. Itu dikategorikan sebagai lighting load atau beban penerangan. Kemudian ada yang dimaksud dengan beban daya, power load system. Di perkapalan itu ada sistemnya berfungsi, ada namanya sistem power load atau beban yang beban power daya yang meliputi dari ada 3 kategori, yaitu beban yang berada pada engine room mesin, ada itu misalnya benda-benda mekanik, hidrolik, pneumatik, pompa, kipas, pemanas, dan sebagainya. Kemudian yang bagian 2 itu deck mesin. Jadi ada itu untuk kren, untuk apa keperalatan yang ada di deck, misalnya AC cylinder dan ini. Dan kemudian kalau untuk di bentuk-bentuk di kapal-kapal tanker, kapal-kapal yang tongkang yang tanker itu biasanya itu ada yang kren, itu yang bisa untuk dimasukkan termasuk beban kayak gitu juga. Kemudian baru bagian yang ketiga itu galley, pantry, dan laundry. Itu beberapa kerja motor. Di dalam ini juga termasuk juga itu motor untuk untuk jangkar. Nah, itu termasuk juga di situ di deck dari. Itu termasuk power load. Kemudian ada lagi communication dan navigasi. Ya, beban komunikasi dan navigasi. Jadi kalau beban di navigasi itu ada yang 220, ada yang 24 volt biasanya. Jadi untuk penerangannya mungkin dia pakai yang 220 yang AC. Nah, ada juga seperti lampu navigasi, beban yang untuk navigasi itu kategori Morse, Hancur Light dengan masthead dan sebagainya. Kemudian ada lagi peralatan navigasi itu sendiri, bukan hanya lampu saja, dari peralatan navigasi itu radar, gyro kompas, echo sounder, GPS, dan navtech dan sebagainya. Lalu ada lagi Inmarsat. Nah, yang beban yang ketiga, terus public addressor. Public addressor itu untuk sebagai tambahan, Inmarsat itu tuh semacam
komunikasi untuk keluar, artinya kapal bisa berkomunikasi ke luar dalam seperti email. Nah, itu bisa di situ Inmarsat yang dikatakan Inmarsat itu. Kemudian intercom ya biasa kita panggil untuk ke ruangan-ruangan, bisa dipakai untuk komunikasi. Kemudian yang general alarm, yaitu alarm itu kan seperti biasa kita ya, kalau di kapal-kapal itu ada dalam kondisi-kondisi darurat alarm akan menyala, jadi semua ada di kapal itu akan mendengarnya. Itu beban yang ketiga. Jadi apa saja beban yang ada di dalam kapal itu pada dasarnya kita bagi 3 kelompok yang utama beban besarnya, yaitu untuk communication dan navigation. Kemudian yang kedua adalah power load, beban daya. Kemudian lighting load, itu beban penerangan. Jadi 3 dasar pokok yang ada pada perkapalan ini. Kemudian ada satu beban lagi, yaitu beban emergency lighting. Tapi emergency lighting itu biasanya dibebani oleh pada saat kondisi darurat itu yang munculnya. Nah, apa emergency lighting itu? Itu berupa beban-beban lampu-lampu darurat. Biasanya itu yang di gangway atau lampu-lampu di ruangan-ruangan yang biasa kita dibutuhkan untuk penerangan. Lampu darurat juga ada biasanya dipasang di ruang mesin, engine, kalau kondisi-kondisi tertentu engine mati mendadak. Nah, tapi jangan lupa tadi saya sampaikan bahwa emergency itu bisa dibebankan oleh 2 sumber, satu baterai dan satu lagi generator. Nah, seandainya pun juga generator cadangan itu terjadi trouble, bisa saja baterai akan menahan sampai minimal setengah rute tadi bilang, waktunya setengah rute dari perjalanan tadi. Nah, ini secara global kita buat bagaimanakah sistem distribusi kelistrikan kapal. Nah, ini kapal niaga kita sebagai contoh yang agak mirip tadi dengan kapal-kapal tongkang biasa. Ini diambil dari SPADA tahun 2018. Nah, dari Ristek Dikti Jakarta. Jadi tadi kita sudah ini, walau dia untuk kapal niaga mungkin ada juga tadi agak mirip. Jadi ada sumbernya yaitu turbo alternator. Ini artinya turbo alternator itu adalah generator yang digerakkan oleh mesin. Nah, ini adalah generator besar utama. Ini biasanya kapasitasnya yang paling besar, karena dia bisa membebani semua tadi ini. Ini yang paling utama biasanya. Generator yang diaktifkan oleh turbo mesin itu yang besar. Jadi generator utama. Nah, kemudian di sini ada 2 generator dari mesin diesel. Ada lagi tambahan, berarti ada mesin itu ada 3 generator mesin utamanya. Jadi generator utama itu ada 3. Satu yang generator yang dalam turbo yang memang besar, satu lagi yang generator yang diesel yang biasa, yang agak bersifatnya membantu dari generator turbo tadi. Nah, jangan kita ini cara membacanya kita tengok ini bahwa dari generator turbo ini bisa membebani ada 3. Dia langsung ke power load dengan lighting load, ini langsung ke sini melalui transpo step down. Nah, kemudian ini naik dia ke sini, dia langsung ke source supply. Bukan ini. Ini bisa bebannya ke sini, nambah beban dari source supply. Ini adalah ke sini emergency supply, lighting load dan power load lagi. Jadi semua beban utama yang ada di sini ini bisa dipikul oleh turbo alternator. Kemudian dalam kondisi tertentu mungkin ini digunakan change over switch, dan ini generator ini bisa kita baca ada kondisi tertentu dia minta tambahan dari beban dari generator diesel yang ini. Nah, jadi ini dengan switch ini kita cara membacanya nanti. Nah, kemudian di sini dilengkapi juga dengan interlock, artinya pada saat kondisi emergensi, jadi ini terbuka, kembalian ini yang menutup, artinya yang aktif adalah emergency alternator. Kemudian dibantu oleh sumber dari DC supply, jadi tadi baterai yang kita bilang. Nah, ini secara garis besar sistem distribusi yang ada di kapal.
Demikian mungkin yang bisa kita sampaikan pada pertemuan hari ini sebagai dasar. Jadi apa kesimpulan yang bisa kita ambil hari ini? Yang pertama adalah bagaimana sih sistem distribusi pada kelistrikan pada kapal, yaitu distribusinya itu adalah bebannya ada terdapat sumber utama dan sumber cadangan. Sumber utama itu tergantung dari mobil dari kapal yang ada, itu bisa saja dia memiliki turbo generator atau dia langsung dia punya 2 atau 3 generator utama. Nah, yang kemudian dia dilengkapi juga dengan generator cadangan dan sumber DC dari baterai cadangan. Ya, jadi generator itu sumbernya ada 2 macam, yang utama dengan yang cadangan. Kemudian didistribusikan lagi dengan beban-beban, ada 4 kriteria beban. Yang pertama kriteria beban utama yang besar, yaitu power load, beban daya, satu lagi beban penerangan, dan satu lagi navigasi. Itu paling utama. Kemudian baru ditambah yang keempat pada saat kondisi emergensi, itu namanya beban emergensi, artinya lighting, lampu penerangan emergensi. Kemudian bagaimana cara kita pembagian daya pada pendistribusian daya pada listrikan kapal. Jadi daya itu didistribusikan oleh panel yang namanya main switchboard, jadi MSB. Jadi bagaimana daya itu dipecahkan oleh MSB terpisah, sehingga juga mengisolasi kalau ada gangguan. Jadi tidak mengakibatkan kalau satu terjadi titik gangguan akan trip kepada semuanya hingga kapal akan padam total. Itu akan dijaga, tidak seperti itu. Mungkin itu aja yang bisa kami sampaikan. Lebih dan kurang kami ucapkan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.